lagi. Bagian perdapuran ini, guys, ya. Ibu-ibu dari Tanete Tanga. Kita spill-spill dulu ibu-ibunya, pemirsa. Wey. Cantik-cantik nasang. Kenapa ini yang makan nasi ini? Oh, lapar. Mantap. Domi kan, domi, domi, kapua. Makan besar, guys. Iya. Makin banyak, makin kurus. Sore, guys, sarapan sore. Oke, bosku. Woi, Indo Repe-repe, apa itu Indo Repe-repe? Halo. Apa itu, bosku? Ikko bale. Oh, ikko bale. Kaliki, oh, masukkan. Iyo. Maripi duka to kekedeki. Jadi tappoi, ditamboi, tappoi, ditamboi. Inde orang dari kampungki, pemirsa. Yo. Ini kami anu. Oh. Tapi kemarin soal te ibu yang lain nih. Oh. Kita lanjut lagi ke halaman, pemirsa. Nanti anu, isi bain deh. Berani, berani, berani. Coba, berani. Oh. Mande mo te ibu-ibu kesolan niru kopi. Oh. Nabi kum kande. Apa? Kurang pangan. Weh, Barbie. Selamat jumpa. Iyo, tau mo nami tau-tau, biasa senyum-senyum na. Capek sekali kan mani keringat. Sudah berdiri tiangnya, pemirsa. Oke deh, mutu tiang nanti. Oh. Mandamo, bosku. Pemanda-mandai. Lesu mani. Iyo. Wah, jadi itu Pak Pio dah, anu, yo. Oh, anu, lau. Patiallon. Iyo, na patiallon, lau. Tubuh katapi. Tuh, apa kan tau di raka? Toro tosok raka paken, mau bilang cerita tau, toro tosok paken. Batu menola. Iya, sudah berdiri tiangnya, bosku. Mana mau Yusuf pakat? Ke bagian anu, bagian perpiongan, guys. Martin beliau pa di anu, Lembang Ballo Pasange. Maleleng hari ini. Sudah ada juga ya, pondok pemondokan. Kita ke bagian anu, guys, perpiongan. Oh. Nah, tapui mapi tu mati, guys, so. Sola kira ko le. Halo, guys. Oke. Anan pate buta penduku. Oh iya, di kusanga tu wae. Sola kira ko le, Om. Sola kira ko le. Tapi memang nara ko le. Yo. Den raka pangrarang, guys, Yosep Maripi den. Yosep Maripi. Oh, rumah sakit itu. Hah? Tigor. Oh, itu iya, bosku. Iya, oh. Nah, inde jo panggawa mapiong, pemirsa. Oh. Iya, bagian pergirikan jo to. Oh. Iya te bagian perkayuan te, perpolo-poloan. Mbah. Tonganna ripa. Sola kira ko le. Oh, lirang tu pemirsa. Kita preman deh. Om itu tu ada bae dirarang mi. Yo, Februari mi rarang. Ku bergabung dako. Apa namang geng, oh, Mang Geng? Dia apa mu e? Nembe ko tawamu. Ele. Massolo YR, menyala duku bai. Iya, menyala. Shirley Petiung, wala mapito. Gimana ini, Besti? Di ballo, di anu, ballo Pasange, bosku. Kompare lagi mapiong, pemirsa. Kenapa, bosku? Oh. Lagi mapiong, Le? Yo. Oh. Makanan khas Toraja. Mantap. Marasa, Le? Marasa liu. Pokoknya yang makan dia mamino to, pemirsa. Dari seluruh makanan yang ada paling enak itu. Mamik. Tongan, tongan to, bosku. Iya. Mamik marasa, mantap. Apa sih, apa tu kata-kata anu? Iya, kata-kata Toraya. Mammi, marasa, melo. Mai dimulai, bosku, baru 20-an. Oh. Nonton komi. Mitiro lindo bilang ko inde tongan na plelan ne. Oh. Oh. Buka mapena, oh. Buka mi le. Mitiro lindo bilang dako to. Ko aku muni, ini raka sangammi, Bos? Aris. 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 Oh, ini namanya Aris, pemirsa. Iya. Aris Patandung. Mai masih jomblo, Le? Ya, masih jomblo. Weh. Oh, kalau ada yang minat, boleh. Iya. Iyo. Aristoteles. Terkenal duka to Aristoteles mi kua. Iyo. Sudah mi tau Nasbil namanya. Mampoi to pangrarang jo, pemirsa. Jam pira mraka ite? Jam 11. Pemirsa. Pemirsa Ujung Pandang. sipa kuante. Kita intip-intip dari sini saja, pemirsa. Mariun, Akila, Jerry. Ibu-ibu PKK dulu, Bos. Ada di belakangku, bosku. Ada di belakang. Ada di belakang ibu-ibu. Oh. Lamo lu suluk. Matande tolo'na lu. Kami kan suruh di kasiro. Bono Runtu to Musa. Dek, enden nama yo. Tomba to, sa'demu bare. Ganda Padang atau do kaluku? Ganda Padangnya. Ganda Padang kade tu. Yo. Sala mani teko, dako keponakanmu si Pak Kada to, Ganda Padang ka baru bisa. Bisa aku mengerti. Tak siapa nanti lagi mengerti. Yo. Oi. Wah, mantap lu te kesse' na tunggai to mo misa' lolok ke. Balik kali bas itu. Oke. Begini guys, ya tulisan makan, ya mau ambil siapa apa to. Ya. Ya to manta, bukan DP to no. Oh. Begitu. Oke, baik. Iya, papa, iya na dikit alami ita, na sampai bang mo jomai jolo. Sama dikit tu atak to. Na undi pati tampa betul kan. Jadi lagi to. Iya. Saba' musti napalangan di papan dako. Oh, iya, betul. Yo. Tadi, sudah ko sambal, dia tu tak malele sambal ini. Bisa kau macam tu. Male mau na. Oh, itu macam. Jadi seperti itu, Pak? Ya, begitu, Pak. Oh. Jangan hanya satu dilihat. Iya. Pak, jangan lurus saja. Ya. Itu di kampung banyak sepe-sepe, batu dikua sudut-sudut. Ya. Ya, begitu, Pak. Iya, oke, baik. Jadi, iyo. Anu, baru jam anu, Pak, baru jam 11. Iya, iya. Iya. Mekutana ri toda. Iyo. Daging dikasih masuk, Bang. Itu namanya papio. Iya, daging yang dikasih masuk dalam bambu, ya. Yang terkenal di papiong, di warung di Tepao. Karena rata-rata dipiong, baik ikan, baik samelang, di warungna Pong Buri. Iya. Warungna Pong Buri. Warungna Pong Buri. Ya, betul sekali. Marasa kandena ya. Ya, masih. Ya. Mana biasa Kabupaten Pinabung yang terkenal sama Pong Buri. Oh. Ana mangide to, ya mane kumande. Oh. Kalau idam orang. Iya. Itu, guys. Wah, ternyata semua. Kalau kita tidak selingi pekerjaan, iya, tambah berat, toh. Kita juga harus bercanda sekali-sekali supaya pekerjaan itu tidak terlalu berat. Iya. Omong-omong ya. Iya. Kalau ada cewek kau dapat, iya, yang belum pernah nikah tapi namanya teman toh, iya, itu yang bawa di sini, itu gue. Iya. Betul, Mbak Yom? Iyo, lain yang dibicarakan, le. Kita ini bicara serius, tapi main-main seperti anak muda ini. Iya. Giginya sudah ompong lagi. Iya. Ini mantan karyawan. Ini, iya, mantan guru. Iya. Kalau Malaysia bilang mantan cikgu. Iya. Nah, kita ini cuma petani. Iya. Sesuai dengan pidato Prabowo, tanpa teks dia hafal semua. Iya. Makanya ini cikgu, iya, tak boleh susah. Iya. Kalau bukan cikgu boleh main-main. Iya. Mantap. Oke, kita lanjut lagi lihat yang bekerja, guys. Ya, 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 ya. Oke, oke, oke. Tambai. Mana kota bagian perukuran, cocok sia mereka perukuran? Cocok mo, lurus. Lurus le. Ah, top. Top. Pas, pas. 3 kali 3,5. 3 kali 3,5? Ya, ya. Ukuran mantang. Apa kena tu? Jadi tiangnya sudah berdiri, pemirsa. Tinggal atap mau dipasang dengan ta'dan. Ta'dan. Putar. Melo pas liu ukuran. Melo mo. Melo kalandona. Labi melo ke kalando na kapoa. Tahan to. Ke kalando na kapoa tahan to. Iyo. Yang mintuna itu apa, Om, ke kalando na kapoa melo iya. Iyo. Matahan-tahan to. Iyo. Kita cari yang panjang dan besar. Iya. Pendek itu. Pasiarupisan tu. Tarak si subitti na. Tarak si subitti. Oh. Nala pa kaya tu na misa apa tu? Taimo, oh nala pa bisa pa. Oh iyo. Kurang-kurang sido. Pepori pemirsa. Pepori pemirsa. Pemirsa pepori. Kita akan lihat cara ma'pori ta'dan. Ya. Ganjal-ganjal sini. Ya, kita akan lihat cara Om ma'pori ta'dan, guys. Pertama-tama kita lalani dulu. Iya. Oh, dipasusi to pemirsa. Oh. Ya. Melo dana goyang-goyang. Oke, baik. Oh. Ah, ya. Ya, kita lihat caranya ma'pori ta'dan, guys. Nah. Yang kepala tukang tu, kepala suku. Oh iya, mereka pemante. Pemborong te. Oh iya. Iya. Tendi borong tu. Diperputar-putar dulu, pemirsa. Oh, yang jago tu ma'pori gitu carana. Mangka basia mo le? Mangka mo. Ikan mana mo? Oke, baik. Mantap, mantap. Cocok mo kapon. Nah, bagian apa raya te Om Daya? Bagian, oh, bagian pengukuran le. Oh. Yang tanggung jawab kekuatan ta'dan te, pemirsa. Penanggung jawab nanti jo. Misa apa? Oke. Kurang pepori ki leo. Oh, nem tura pepori lo mai, dia mau pepori, guys. Oh. Bener bikin ambe pori. Yo, kamu bukan pori ambe, pasibanding ite pa'porina to mangurang to matua. Yo. Batu mana tongan tu manassa. Nyala pasau to mangurang. Nyala pasau mule. Karena mawatang paki to mangurang jadi. Yo. Namalai mu kita. Yo. Oh, diperlukan bela tangana. Oh, yo. Mawatang paki kutiro. Mawatang melo pastilanna. Ko ianna pepori ko tani siapa ianna senganamu ko mai la. Taemo. Ianna sengana tame attai. Taemo. Ianna ma'pori-pori bisi siapa leo? Yo. Macemu. Macemu. Nah, kamu kita, Om, bisa siapa raka kita, Om? Tadu kamu. Tadu mo palena. Nambe mesai mo tae. Yo. Andi apa rato? Mangka mo, Om. Karena kainna. Apa nomor tusnya teo? Ta'dan lamban na. Ta'dan lamban. Yo, ta'dan lamban nomor la dipasang te, pemirsa. Ianna mangka ta'da lamban to, massali menggunakan papan. Mangka dipapai to dini. Dini mo to. Ditamba bulo to. Oh, iya, le. Alai bami dolo itu, Pak. Inara manarang mabeke. Tae' mo Leo. Passongko ken. Passongko bang, oke. Tae' duka mo. Malintalu te mapori e. Inde karesep pamalareng kintukaina. Biar kate mabeke tala. Iyo, harus kerja sama. Anna tiro biasa to toko itu ya, biasa marokko ba to. Natiro mi ya kedora ka toko ai, te marokko ba te, te masara ba te. Supaya itu mai zaman buda ja pengkarang lagi ni male. Iyo. Namo tang to liu me te ma. Sebenarnya mate ke bulan-bulan sapulangan, saya laku bulan mesa. Kasihan tu nanti pengkarang tu. Tadi sisa mentengka. Iyo. Ianna lo itu, ianna mengkarang mo to lo. Ya tau mo. Biar kana kila manu apa indi itu. Jadi tabulu ki saya disarre pisan. Iyo. Aku udah kesulatan. Oh. Dalam kesempitan. Sambung-sambung mami. Nih. Sambung mami. Sambung mami, sambung mami deh. Nih. Iya. Paling ini tuh kalau mau Alhamdulillah memang kita mana? Mamangkai duka e. Langganan tadi lah. Jelas sekali, di mana ini? Lembang Ballo Pasange. Bagaimana, guys? Air kopi. Lena tejo. Deh, bos, pindah apa wawancara dalam ini, Rita. Oh, iya. Ah, iya. Iya. Ini suka. Kenapa, bosku? Minum apa itu, bosku? Ah, minum air putih saja. Oh, air putih dengan air hitam. Ya. Air hitam rasa kopi. Nanti baru ada wai anu. Ada ballo di sana. Ada di rumah kosong itu, anu, lima jerigen. Oh, iyo kah? Tae' ora mengiru tuak. Ah. Den jo. Beri. Jualan ko. 5 liter. Mi watang-watang. Orang gantengnya matande ini, pemirsa. Orang ganteng pamukasu. Terus ale tu Bang Sira. Masa orang ganteng pamukasu. Lah, biar nomi pabuku manuk kira pamukasu mira, Bos. Bagaimana, Pak Karoro? Oh, siapa namanya itu, Pak Karoro? Namanya Pak Oh. Alias Pak Reski. Oh, iya, iya. Namanya Pak Reski. Ada ballo, Bos? Ya. Enggak, kantor apa, tambah ko ni. Dek, kan, dek, Karoro. Biasa itu. Pak Freddy, kan, dek, kan, dek. Oh, boleh, ya. Kios. Menjaga kios ndete. Tae' kios ndete na. Dera kadoi na tiro. Dako patallu langan ali. Oke, kita jeda dulu, pemirsa. Nanti kita lanjut lagi.